okay، بالنسبة لل worksheet كنا عم نشتغلها. احنا حلينا منها ال first two exercises، هلا رح ننتقل ل exercise 3. Let ABC be a right triangle of vertex C such that AB 12 and BC equal to 6. So أول شيء بيجي على scratch paper. شو عم بيقول لي؟ We have a right triangle ABC which is right at which vertex? At vertex C. حط أنا هون C A B such that. شو معنى؟ معي given dimension AB equal ل 12 و BC equal لقد ايه؟ ل 6. عندي ال AB equal ل 12، هيدا 12 سنتيمتر. okay، ومين ال side اللي بعد معي اياه؟ B6 BC equal 6 سنتيمتر. okay، so أول شيء we have ABC right at C. ال AB equal ل 12. مين ال AB 12 سنتيمتر؟ شو بنسميه هيدا؟ Hypotenuse. Hypotenuse. هو ال side which is opposite ل right vertex. السؤال هلا يا مهدي عم لنا calculate AC without using شو؟ Pythagoras. بدون ما تستخدم Pythagoras، يعني معناتها بدك تجيب ال AC. عندك فكرة يا مهدي؟ يا مهدي؟ بس مش مسويها ال hypotenuse equal leg 1 ولا 2؟ ما عم اقول لك without using Pythagoras. شفت السؤال شو قال لك؟ قال لك ما بدك تستخدم Pythagoras، انت بدك تطلع لي ال AC. أستاذ، هيدا مش semi equilateral؟ بلا. اها، كيف عرفت يا شادي؟ يعني كيف عرفت انه semi equilateral؟ أستاذ، عشان عنا side قد نص التاني. يا عين عليك، هيدا اول شيء. فينا نستخدم يعني هلا إنه هون ال C هو اعطاك هي ال hint بال exercise، هو اعطاكم hint، كاتب لكم انه without using Pythagorean. okay، هو حاطط لنا hint انه ممنوع نستخدم Pythagorean، معناتها كانه عم يضوي لك على يا semi equilateral triangle يا اما right isosceles، واحد من اثنين على ال properties تاعولاتهم حتى directly انت تجيب ال side. هلا انا لا، انا عندي ال AB equal ل 12، بتطلع انه ال BC هو قد نص ال AB مثل ما قال زميلنا شادي. رح نكتب but BC equal شو ال hypotenuse؟ شو كان هو at vertex C؟ يعني AB over 2 equal 12 over 2 equal to 6 سنتيمتر. هذا ال side بيكون opposite لمين؟ Then BC side or then the side BC is opposite to 30 degree so that ABC is a semi equilateral triangle at C. كلنا عم نفهم لهون؟ Yes. Yes. هلا كيف بجيب انا ال side ال opposite لل 60 هو اللي عم يسأل عنه ال AC؟ هلا بنكتب، خلصتوا هو كتبتهم؟ Yes. بعد في حدا عم يكتب؟ No. No. طيب but or هلا now AC is the side opposite to 60 degree، معناتها ال AC equal hypotenuse Radical 3 over 2. Radical 3 over 2. 3 over 2. معناتها ال AC equal hypotenuse اللي هو ال side اللي معناه AB radical 3 over 2، 12 radical 3 over 2، بدها بتطلع 6 radical 3. كلنا فهمنا؟ Yes. Yes. فهمت هلا يا مهدي؟ إذا خلصوا كتيبة ننتقل لغيره. حدا عنده أي سؤال؟ No. No. ومستر writing. طيب okay، هلا أستاذ. Guys، ايه. فيك تشوف الصورة اللي بعثت لك إياها؟ إذا هيك لازم تطلع الرسمة تبع هذا ال exercise. طيب يلا. ايه اكيد صح. Okay, thank you. انت لان انت شفتي طلع معي ال CB طويل. لا رسمتك هي الصح، لان اول شغله 6 radical 3 هي اكبر من 6. 6 radical 3 بتطلع تقريبا شي 7 10.3. 7.8. so اجباري هي بتكون greater than 6. لا رسمتك مزبوطة 100%. Okay. طيب يلا students, ready? Now let's move to do exercise 4. Let AMN right triangle of vertex M such that AMN equal 60 degree and AN equal 4 radical 3. حلو. So عم يقول لي we have a right triangle. يلا pay attention please. عندنا right triangle at A. A M N equal ل 60. مين هاي أولكم ال 60؟ بتكون أكيد هاي بتكون 60 أكبر من اللي فوق. Okay، هيدي ال vertex M يعني أكيد فوق ال N. منيح. ومعطينا ال measure لل side AN هيدا 4 radical. يلا ركزوا بال exercise كثير مهم لان 4 radical 3. السؤال عم يقول لي calculate MN and AM. أول شيء what is the nature of this triangle؟ Semi equilateral. أكيد semi equilateral لأن في بقلبه angle 60، يعني أكيد اللي فوق بتكون 30. صحيح يا مهدي؟ Yes. معناتها أول شيء first of all AMN منو right بس. First of all AMN is a semi equilateral triangle at A. طيب مين ال side اللي أنا معي إياه؟ AN. AN. هو هذا ال side opposite to which angle؟ 60. 60. Okay. معناتها نيجي بنقول AN AN is the side opposite to 60. شو يعني؟ يعني AN equal height radical 3 over 2. Yes. تمام لهون؟ Yes. Yes. هلا ال AN انا معي ال value لإله، مين بقدر يجيب هلا؟ صرت بقدر اجيب ال hypotenuse اللي هو ال MN، يعني it's equal to MN radical 3 over 2. Okay. Yes. Yes. عم تفهم يا كاستيرو؟ Yes. برافو. مروة عبد الهادي ماشي الحال؟ طيب فيني محي صرت؟ Yes. Yes. هلا then قديش ال measure لل AN؟ 4 radical 3. حط 4 radical 3. equal ال hypotenuse اللي هو ال A، sorry، MN. MN. Radical 3 over 2 هاي over 1. شو بنعمل هلا؟ criss cross، يعني MN radical 3 equal 2 times 4، 8 radical 3. شو بتعمل هلا؟ في radical 3 مع ال radical 3. فبصير يعني MN MN equal ل 8 سنتيمتر. فهمتوها؟ Yes. مين بعد عم يكتب؟ بعد في حدا عم يكتب؟ طيب، هلا مين ضل بدنا؟ بدي اجيب هلا AM. A AM. طيب، كيف جيب ال AM يا مهدي؟ بس طلعنا ال hypotenuse تاعه لل M، نحطها على 2 تطلع 4 سنتيمتر. بنحطها على مين؟ Hypotenuse over 2 equal 8 over 2 equal 4 سنتيمتر. برافو عليك. So بنكتب AM هو side opposite to 30 degree، معناتها ال AM equal hypotenuse over 2، معناتها it's MN over 2 equal ل 12 أو sorry، 8 over 2. 4. Equal ل 4 سنتيمتر. Yes. كنا فهمنا هالسؤال؟ Yes. Yes. يلا، بضل عنا آخر سؤال بال worksheet وبنخلص نحن إن شاء الله. اثنين، ثلاثة، أربعة رح يكون عنا revision، ها؟ Okay. Yes. إذا حدا عنده أي سؤال، أي استفسار، أي exercise حاب يرجع يحله. من الامتحان النهائي. Sorry for not answering earlier. My internet is bad. And Tia told me that you asked me everything. Wait, so I understand. Okay يا مروة، okay. من بعد عم يكتب. حدا؟ طيب، شو عملنا؟ ABCD square، شو يعني square؟ شو يعني square؟ Equal side. Parallelogram having four four equal sides, right four angles. equal sides, four 90 degrees angle. Four equal sides. وعنده four right angles. هو parm مع شو؟ Sorry، هو rectangle مع شو؟ مع rhombus. Yes. Sides. And four right angles. عم يقلنا with diagonal BD 7 radical 2. يعني هلا ما نعمل joining B by D، هاي معطينا ال dimension له 7 radical 2. طيب، شو ال nature ل triangle ABD؟ مين بيعرف؟ Right isosceles، لانه عندنا DC equal Right BC. Isosceles. لان هيدا قد هيدا وهيدي right angle، A هي right angle، معناتها it's a right isosceles triangle. يلا رح نكتب A is a right isosceles triangle at A. شو معناتها؟ شو ال rule تبعت ال right isosceles triangle؟ Hypotenuse equal side radical 2. Side radical 2. بتفهم يا كاستيرو؟ Yes. مين بعد عم يكتب؟ طب استاذ بشرفك كيف بدنا نكتب انتم؟ طيب، so ايه؟ مين حكى؟ مين اللي حكى؟ مهدي. Yes. اللي حكيت؟ لا، مش أنا. مين؟ بعتقد على أيوب لأن هذا صوت. شو بك يا علي؟ علي. نعم يا استاذ. شو بك؟ شو كنت عم تقول؟ لا، كنت عم اقول انه ما لحقت تكمل ورجعت كتبتها. ما بعدني حاططها على ال screen، مش مبينة قدامك؟ لا لا، بينت، بس كنت انت مصغر الشاشة بس على ال square. ماشي، خير. هلا meaning that hypotenuse equals side radical 2. Hypotenuse هو BD equals side radical 2. BD 7 radical 2 equals side radical 2. شو بنعمل هلا؟ بنشيل ال radical 2 مع radical 2، يعني طلع ال side قد ايه؟ 7 سنتيمتر. كيف بنجيب ال area ال square؟ شو ال area ال square؟ Side times side times side. لا، area ال square هي side square. دايما ال area هي ضرب شغلتين بس. مثلا بال parallelogram هي height times base، ال triangle height times base over 2، بال rectangle length times width، بال square هي فيك تقول side times side، بس side times side او ال length times width، لانه هن اثنيناتهم قد بعضهم، ساعتها هي side square. فهمت علي؟ Yes. Okay, now the area لل ABCD equal لل side exponent 2، معناتها equal 7 squared equal 49 سنتيمتر squared. لأن دايما ال area بتنقاس بال square يا صفوان. محمد الخطيب معنا؟ محمد الخطيب. أستاذ واقف ال record. اعمل معروف.